Hello everyone, good evening. So pini abangke laso arvo aphan si nangliphan kejut nangche-share pon-ikpo pulo. Neli West nathu kedo isi ke neli laso aphan cholongle pinlang. Aphan kedo lo mane he, bonsita neli kechodun longle pinlang. Hem ta vanve pinlang mati di ne pai atum. Ma cholongle pin amen ta chininedetlo. Lasi non East thu nanglerok aphi si neli laso aphan abang cholong pinlo. Lasi non abangke laso aphan neli kosonsi jutun pon ma, lasi nangliphan nangche-share pon-ikpo. To tangte aphan abang le pangcheng pon thu-iklo nang. Aphan amen abangke Antimi pusi kipu hedi. Lapu nathu ke kaprek kaprek adim along kosonson lo ne kipu chininedetlo. Bonsita neli ke Antimi pusi chinidamlo hedi. Laso apot hedi, kangmoi ta chome lapen adhok atum nangkethan abang ok pen ta chome, jangthu pen karnu ta chome pusi pu hedi. Bonsita neli ke halason ke chotun longle pinlang, neli ketun ke kangmoi si tuntun lang hedi. Jola ke aphelong ta dolo, aphelong mane ahen ason hedi, lasonsi do lapen aphan ta hedi tum rop ason hala le chosot aphan hedi jo lasonlo. Lapen arvo abang ta hedi hala bonsamus pule pupu hedi jo lason ajatlo arvo hedi. Sita bonsamus abangke angbong along kang-o do mati di, non labangke kang-o ajat kali, lapu dingsor ajatlo hedi. Henru ason hoilo apot abangke. Bonsita labangke amen abangke Antimi pusi pu, sangprot pen kangmoi toho, dali pen kangmoi toho, jo lasonsi tuntun hedi nelitum along ke, neli sangprot pen kangmoi abang ta cholonglelang he, nelitum tunbom abangke, lapen ilo, dali pen kangmoi hedi, lasonsi tun ponpon, lasi nangliphan ta nangche-share pon-ikpo pulo, lata chome pu ajat hedi, non ne ason thakthak kachinine atum dolang mane mati di, amatsi pachini ponlo nang ne pu ya le he, neli channel along nonsi nanglitum lang pulote chini ponpo pulo. Neli Facebook along ta pilo, haladak ta hadak ke reels mati di, asapso lo pilong hedi, non dak YouTube along ke penang an pading un mati di video dhoi, amatsi neli ladak ta ako puthot neli semar pon thule hedi, ladak abangke neli thanthe pin penlo, hadak abangke neli thanpet thanpet si pinangkok le hedi. Lasi non abangke neli ladak musur dal pensi kangmoi ponlo, musur dal, menthu, ketok menthu hedi. Lapen tu along ke phelo, ingti, lang lapu-an ta jo. Lapen hedi neli ke kachinidamde aphan dopiklang, akimi kecholong hedi, lason aphan do-olang. Lapen ako ne ason thakthak si kachinine atum ta do-olang mane hedi, neli ke adhok hedi mane, lapu East nathu nanglerok si kecholong aphan ta do-olang hedi. Hala hanthu pu pu ta hedi, hem abangke neli pai atum along abangke neli ke hala parok hanthu ke hem along dokok mati di, amatsi la parok hanthu abangke cholong verlo, anke hala arleng hanthu pu abangke theklongle pinlang mane namnene mati di. Amatsi arleng hanthu abangke theklongle pinlang, lapu nanglerok si ne hedi, la arleng hanthu pu aphan abang ta kachinidam alam abangke. Amatsi hedi, kechome aphan dopik ili Karbi atum along ke hedi, ketun damsi thekthe, lapen ako kachini si kachini damde. Non ta isi mane hithi along ta theklongji kaprek kaprek aphan hedi, bonsita halahai kechotun thekthe ma hedi, chonamne titilo. Non lahai abangke asap tame, neli thekthe sitame nelitum theklo, anke nelitum nangthanlo je lason sonsi tun nangji pu hedi, lasi nam namlo hedi. Non abangke aphan abangke menlo jo, jata jokdun nangnelo ladak ke hedi, la harsun kelok jok nangpo, angnim aphan hedi, anke la aphan melong tepo hener nangpo, ingjir o-e he, bonsita asapso pangjir nangpo hedi, anke menlo. Lasi non abangke dak kethong ponpo pulo jo. Nanglitum ladak bi-ok akreng hedi, lason ta jokdun meji, kangmoi along ke bi-ok akreng jokdun chelonpik mati di, bi-ok akreng jokdun meji, bamla menthu, ingti dok menthu, jo lason ta chelon he. Lapen non abangke neli aphan abang thong ponpo pulo, jo lahelo jo, Antimi pen dali kangmoi hedi. Nanglitum ta jongsi kecho ning hang pulo tangte recipe abang ta nangli ning dok pulo tangte nangli jirpi jirpo atum aphan share pon-ik tha. To tangte pini video ke dak le ington-iklo nang, ako mo kaprek arni le chetong pon thu-iklo nang, kardom.